Hi everyone, welcome back to another video. Aji toh moi Meghalaya te jawole la rasta ke ase. To moikhan jai thaka time te etu rasta ke olop chutu restaurant ekta paise, Khasi aru Chinese khan la kha lua pai goise yate. To moi takhan la etia try kuribo. Aro moikhan tu etia Kupli River, utu Meghalaya te Blue River bi koi, tate jawole ase. To tate pongchi na, etu la to koile next vlog te dikhabo. Etia karne to ete moi ki khai aro takhan la, Khasi khan la, takhan la traditional food ena koise. To nam to moi etia kobole napare. Etu karne moi tate pongchi na to Meghalaya ke moi olop explore kuribole ase. To etu ke Blue River to dikhai dibole ase. Etu ke sabole karne notun khan ba sai ase koile to moi la channel te subscribe kuri dibi. Etu ase moi la satini, moi jun yate rukhi na ase. Khasi khan la traditional food etu ase koise de. Nam tu etia koisile hoile bi notun nam howa karne yad kuribole napare. Moi etu try kuribo. Etu tu koile etu mat la pot te, etu tate bithor te steam kura la ase koise. Aro etu wala tu olop dry dikhi ase. Etu tu koile moikhan sticky rice khan bi kore na, sticky rice bana nishina upor te kura la. Moi etu wala dikha tu alag, bana tu alag jaga te bi dikhi thakise hoile bi etu tu koile bithor te direct gas pa moikhan sticky rice kura nishina mat la pot te kura la ase. Moi try kuri sabo etia, aro alag khan bi loi na ase, hoile bi etu khan toh sob jaga te bi pa la ase, sabji puri khan la ase. To etu try kuribo moi etia, aro etia koa nishina moi Kupli River ke jawole ase. Etu Meghalaya te Blue River bishi ajikali reels te bishi trending hoina dikhi ase. To moi tate la river la bi moi apni khan ke dikhai dibo next vlog te. To etia koa nishina morom pa moi la channel te subscribe kuri dibi, share kuri dibi. Bye bye, next video ke log pabo.